Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ɛ jɛn ɛ gɔaa ni jɛn. Jɛn ɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Dee jiök yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal Kuoth Nhial ɛ waŋdan kuëë liɛp. Ci tin thil bä kiir kɛnɛ ji̱ kuaarɛ kɛ ku jiɛɛn. Ɛ kɛ ku jiɛɛn. Gui̱ni jɛ ɣöö Junub ɛ Junub. Kä Junub ɛ dan ca cä wun mi cual Salva Kiir bɛ gaat Junub diaal bɛ kɛ lɔ thuk. Kuanɛ miɛr la ji̱ Junub. Ŋot ɛ kɔn ri̱c mɛ banɛ thuk bi dhɔran duɔth ɛ la cieŋ. Kɛ ɣöö ci bɛ ni gua̱th kɛ ɣöö can dɔ̱ŋ bi la dan te bɛ thuɔ̱k. Generation ni kɔn thuk ɛ walɛ kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr ɛ jɛn ku la future tɛkɛ danɔni. Dee la̱r ɛ yɛn gaat diaal. Tin ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bia la̱t ɛmɔ bia la̱t bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛdun ka i̱ ɣöö ɛ ca yɛ bi guëër a thi̱n ɛn ëë Kuɔth Nhial ɛ yɛ puɔth ɛ Kuoth Junub. Kä dee jiɔ ji̱n wut mi cual i̱ Doctor Wi̱i̱-yät ku lät ɛ bum kɛ nɛɛku. Ku lät ɛ bum ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛɛku. Gua̱th diaal ɛ ɣa̱c ɣöö ci rom ni kɛ kɛn kua̱r diaal ni bä yɛn general diaal. Kuɛ rom yɛn general diaal la ji̱ ɣa̱c ɣöö. Bia cu ŋa̱c in ɣöö gua̱a̱th mëë cɛ tekɛ riɛk ba kɔn nööŋ damä. Gua̱a̱th mëë cɛ tekɛ riɛk ba kɔn nööŋ damä. Kä ruac jɛ la ti diaal ɛ thuk ɔni. Ɣöö guic na telephone-nikiɛn ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔcdä yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Tɛth lɔcdä gaat kä diaal ɣa̱c ɣöö tekä wi̱diɛɛr. Tɛth lɔcdä gaat diaal ɣa̱c ɣöö te kɛɛl ɛ Doctor Kuɔny. Tɛth lɔcdä ka ɣa̱c ɣöö te kɛɛl Doctor Wi̱i̱-yät in ku la kuäär in ca ba̱ny kɔn ɛ gat Macar i̱ cuŋ kɔn diaal jɔɔt. Ɛn ni Kuoth cuŋni kɛnɛ Kuoth Junub a te kɛɛl kɛ yɛ. Dee jiök yɛn gaat diaal tekä North Bahr el Ghazal ɛmɔni ɛ Kuoth cuŋni te kɛɛl kɛ yɛ. Ala Salva Kiir ciɛ Kuoth ci kɔn dee pal jɛ nɛy lat ɛn ɣöö Salva Kiir dee pal ciɛ Kuoth. Salva Kiir ram mi cärä kɛ kɔn. Näk ɛ näk ɛ kɔn mɛ kɔn bä dee kɔn näk ɛ jɛ. Kɔ cɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱. Gaat tin guicɛ ti näk ɛ ti mɛ ci gaat kɛ jɛ leny. Kɔn gaat Junub diaal in jɛn bä kɛ luth ŋuan gaat Salva ci gɔw ni kɛn kä gaat kɔn. Gɔw kɛn kɛn diaal. Duundɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö raan ɛ ɣöö bi tekɛ jiɛɛr raan lät ɛ ji̱n kɛ tet. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci di̱t ni ɣöö a ŋak muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɛ lɛl ɛ kuäär ɛ ŋu kuäär ɛmɔ thil mi lotdɛ kɔn i̱ tɛɛr i̱ duŋdu mi lätdi. Ni ɛ kuän ya ni ci na gak ɛ ka̱n ɛ kɔn thaal. Kuän ya na dee gak kɛ ji̱ a kualan ni ɣöö bi na thaal kɛ kuän ba gak dee yo̱ tok la kɔn ɛ thaal kɛ bɛ tuak. Ba kulɛ wä da̱a̱k. Cäŋ ɛ tuak. Yɛn ɛ diaal a lar ɣöö i̱ cä dee nɛmɛ dee lɛl dee kuɛ a päl. Ku biɛ ni kɛ biɛ du tɛɛr ko̱ru ko̱ ji̱ raan Junub. Ko̱ bi Junub bä raar ba ruec jiäk mɛ banɛ gɛr. Ɛn ni Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn mamadun mual diaal nhɔak yɛ ciöt raan nhɔak yɛ ciöt nhial pal kɔnɛ. Kɛnɛ tɛ̈th lɔaacdɛ mɛ mi cä liŋ kä Gambɛlɛ. Cäŋ i̱ cäŋdɛ cop kɔn raan loc kä video dɛ mɛ dan. Cä wä cäŋ i̱ cäŋdɛ cop ɛn ɛmɛ cɛ kua̱c jɛn ca kɔn kuo̱c cɔl. Jɛn cäŋ cä tuar jɛ tëë tuar mi guam mi cak jɛn cäŋ bä ka̱m raar kɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ mɛ ciɛ lat ga̱n ɛmɛni cɛ cop ni gua̱a̱dɛ ca jɛn gua̱a̱dɛ. Mɛ ca lat jɛn rɔl ca jɛn gua̱a̱dɛ ca cop ni gua̱a̱dɛ. Ram mi ker liŋ bɛ cup bä liŋ kɛ cä lɛ play gua̱a̱mɛni kɛ cia jɔwdɛ cia liŋ. Ɛn man dap bä yi Kuoth cuŋni pa̱a̱l luŋ liŋ. Gaat di la na̱kɛ bi wi̱i̱ rɛy cuɔr biɛl mɛ mi pay dam mi ni̱ni. Ci Kuoth Nhial liɛɛc ni nhial kɛ riɛm nɛɛnikɛ. Rɔ lɔthɛ. Rɔ lɔthɛ a tuɔk ɛn ɣä Gambɛl a wi̱i̱ ni gua̱a̱k go̱o̱r Kuoth Nhial lɛ wäni kä Junub. Rui̱c di bi kä nɛ ti bi Junub yiɛn ɛ gua̱a̱. Ti bi gaat South Sudan guic ɛn ɣöö kɛn gɔw kɛn. Rui̱c di bi kä nɛ ti bi gaat Ethiopia yiɛn ɛ gua̱a̱. Ti bi tëk di.